баккхийчу кхаьънашна кхечу агӀор, и кхаьънаш къобал ца бинчарна баккхийчу кхерамашна, иштта цхьа даккхийчу белхашна кечлуш ду дуьне. Хьаьдда цу кечамашна тӀедуьйцуш ду, и хӀора дӀадолуш долу сахьт а, де а, цу хӀора сахьтах, денах а хиллачул а кхин а герга догӀуш. Цу баккхийчу хийцамашна, цу баккхийчу белхашна йиснарг а кӀеззиг хан а бен йоцуш. И баккхий белхаш, и хила безаш болу хийцамаш, Делан Ӏаламашкахь баккхий хийцамаш а беш, тӀебогӀуш болу и боккха болх а, иза мархийн бутт бу. Цуьнан дисина денош бен дац бертахь. Амма хаттар хӀораммо шена хьалха хӀотто дезаш долу, шен тептар тӀе язо дезаш долу, цуьнан жоп лоьхуш, иза ша хӀун кечам бина цу баккхийчу белхашна. Цу дуьнен тӀехь хила лерина болчу баккхийчу хийцамашна хӀун кечдина ша, маццул кийча ву ша. Цу хаттарна жоп лаха дезаш хӀораммо и хаттар шен тептарш тӀехь дӀаязо дезаш, цӀечу къоламаца. Цуьнан жоп а хӀора дийнахь, цуьнан жоп каро хьажа везаш. Диснарш а денош бен дац. Ткъа цу деношах тӀаьхьависнарг а и ву тӀаьхьавуьсуш верг цу мархийн баттах. Цу мархийн баттахь Къуръан деша лара ца веш верг, хан ца хуьлуш верг а и ву. ТахӀаджудан йиш йоцуш верг а и ву. ИӀтикафан ца ларош верг а и ву. Ва кхидолу диканашкахь соввала аьтто ца болуш верг а и ву. Вонаш Ӏаддита лара ца винарг а и ву. Тилпо дӀаяккха, цунах дӀацӀанвала кхиа ца винарг а и ву. И мархийн бутт тӀебалале кеч ца велларг и ву, и тӀаьхьавуьсуш верг верриге а. И мархийн бутт цуьнан тӀаккха хила а хуьлуш а, шех кхин эцна гуш пайда боцуш. Ткъа и дерриге шена тӀе ца нисдалийта хила дезаш дерг а и кечам бу. Кхана марха лоцу аьлча, со кийча ву, я хӀара иза дӀадолор ду, ас къаьхьа де дийр ду, бохуш дерг а, хьажа хьайн дӀабахана болу мархийн беттанашкахь айхьа хӀун дина, тӀаккха кхетар ву хьо. ХӀан, ас хӀинца бохуш дерг а, иза ас хьалхе дӀабахьа хьуна, эрна ду хьуна. «فستذكرون ما أقول لكم», ас бохург юха тӀаьхьа дага-м догӀур ду шуна мархийн бутт дӀабаьллачхьана. И кечам а ца хиллачунна. Кечам ца хилча, ас къаьхьа де дийр ду бохучо дагадаийта таханлера вай дешнаш, мархийн бутт дӀа ма баьллехь, йоккха хан яц хьуна дицдаллал ерриг. Цундела и кечам хила безаш йолу хан-м тоххара дуьйна ю. Делахь тӀаьхьависинчунна дог дилла, дог диллина юха ца вала, тӀаьххьарлера катво йисина йолу меттиг я денош ду хӀинца диснарш. Амма хӀинца а ка ца тоьхнарг а и билггал тӀаьхьависина ву. ХӀора шарахь хьан дахарехь тӀехбуьйлуш болу и мархийн бутт а, и хӀоранна тӀехбийлар цу кепара бен кхечу бахьанаца и хуьлуш а дац. И хӀора шарахь а и шен кечам ца хиларна, волу иза терахьашах юкъара а, волу иза тахӀаджудех юкъара а, волу иза дийнахь дечу шена цхьа программа хӀоттийна хила дезачу Ӏибадатах юкъара а, волу иза Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа а дитина доцуш долу суннат, цкъа а АллахӀа мархий бутт фарз бичхьана, ша дитина доцуш долу, цо ца дуьтуш кхочушдина долу суннат, иӀтикаф дар суннат, цу суннатаха волу и бахьана, и лара ца вар, цуьнан болх, цуьнан некъ ца хуьлу бахьана, цуьнан кечам ца хилар бен, кхин цхьа а бахьана ца хуьлу цигахь. Кечам цуьнан мархий бутт тӀе а балале хилча, и дӀогахь долу 10 де мукъадаккха дезаш ду шен аьлла, цо хӀокхахь цхьа 10 дийнахь шен катоьхна цхьана агӀор дӀадерзадало цуьнга, дӀанисдало цуьнга дӀогахь долу гӀуллакхаш. Мел даккхий гӀуллакхашкахь волуш волчуьнга дало. Дало. Дичхьана. Амма и дан оьшуш дерг кечам бу, и кечам вай ца хуьлун дела, хӀора шарахь цхьа хӀума ду вайна тӀехь юх-юха хьан йиш дерг. Лара ца во, йиш ца хилли, хӀара хилли, кхин хилли, са дӀа вайна массарна а дагахь хууш долу, вай массара а дуьйцуш долу. Иштта дахьа. Цундела и кечам бу цу тӀебан леринчу баккхийчу белхашан хила безарг. Кхета со, вайна и кхин баккхий белхаш а ца хетий. Дукха дика кхета со, хӀунда аьлча вайна и ца девзун дела. Вай я цуьнга кхин чӀогӀа шовкъе ца хилара, мелхо а цхьаберш, я дуккха а цу хӀуманна гӀайгӀане хилара, шен цхьацца Ӏаддита дезар долу къинош, шен цхьацца лаахь а ца лаахь а дан дезар долу, нахана хьалха наха юьхь ца яккхийта, я бехк ца баккхийта, лела дезар долу терхье лелар хуьлу иза, иштта кхидӀа а. Даг чохь мелла ца лаам хуьлий, мелла и дог дастаделла доцуш хуьлий, и марха бутт тӀебогӀуш. ХӀунда аьлча цу дерригенах кхета вай, хӀунда аьлча вайна цу мархий беттан меттиг а ца хуун дела. И мархий бутт вайна моццул кхаьъна бу, и моццул вайна аьтто бу. Жоьжахатех хьалха довла доцца кӀеззиг хӀуманца жоьжахатех хьалха довла, и моццул боккха аьтто бу АллахӀа вайна бина, вайна и ца девзун дела. Цундела долу вай цу мархий баттал а хьалха вай болх а, вай некъ а, вай гӀуллакхаш а, хӀунда аьлча ца хуун дела вайна, ас ахь балхахь доккхучул а дезох дерг. Дезох аьлча цхьа фантази агӀор кхета вай. Ахь доккхучул а дукхох, ахь мархий баттахь миллион даккхахь, ахь балхахь миллион даккхахь, хьоьга мархий баттахь триллиардаш дахло уьш. Триллиардаш дахло. ТӀаккха и хьайн кара хьакховдош гуш дахлуш далхьара, тӀаккха верриге мархий бутт бола а балле дуьйна иӀтикафехь хир вара. Суна дин бутт, ши бутт, кхо бутт баккха лаьа иӀтикафехь бохуш. И шена карахь схьагуш ца хилча, и шена ца довзарна я цуьнах тешар кӀезиг хиларна, адаманна и ша доккхуш дерг, и шен карара даларна кхоьруш, Ловхьул-Махьфуз чохь АллахӀа шена дӀаяздинарг, и шен карара даларна кхоьруша, цуьнах хуьлу и дерриге дӀа. Ткъа вайна хиъча цу мархий беттан меттига и моццул аьтто бу, и моццул къинхетам, моццул и совгӀат ду, моццул хьоьга, моццул хьоьга. Цу ялсаманина лакхара меттигаш яхало, муха къиза йолчу цу жоьжахатенах хьо хьалхавало, цу дерригенаха вай кхеташ далхьара я девзаш далхьара вай, я тӀаккха хьолаша кхечу кепара хир дара. Цунах дерг вай тӀаьхьа дисина хиларе терра хуьлу и мархий бутт тӀебогӀуш, кхин баш ца хуьлуш йолу шовкъа. Кхин баш хьан шовкъе ца хилара цунах хуьлу, амма хьуна хиъчахь цу мархий беттан меттиг Далла гергахьа хьайна эхарте диллича мел пайде бу, хьайна дуьнене диллича а цхьаьна. Мел пайде бу и мархий бутт, моццул аьтто цу мархий баттахь хьан хуьлу, моццул даржашкахь хьо лакхавало, моццул бахамашкахь хьо соввало, цунах дерг хьо кхетча я хьуна хиъча, тӀаккха хьуна до хьалха дӀабахана болу салафаш санна дезар дара, дерриге шо делар-кх и мархий бутт аьлла туьйсур дара ахь са. Дерриге шо делар-кх и мархий бутт, шар чохь цхьа бутт а бен хӀунда бац техьа и бохуш хир вара хьо холчахь. Хир вара хьо и мархий бутт тӀебогӀучу хенахь боккхачу кхаъаца, самукъаца, хьайн дин шар чохь ца даьлла долчу кепара самукъацани. Дин шар чохь цу кепара кхин хьуна хир а доцучу кепара самукъаца хир вара хьо цу мархи беттан меттиг хаахьара, и мархи бутт тӀебогӀучу хенахь. Иштта хьо гӀайгӀане хир вара, хӀокху дин шар чохь хьоьгахь ца хиллачу кепара гӀайгӀа и мархи бутт дӀаболучу хенахь. Доллушехь и мархи бутт дӀаболуш де, и цуьнан тӀаьхьа догӀуш долу де, вайна Ӏийдан де, амма тӀаьххьара цу мархи беттан Ӏадика еш йолу суьйре, и тӀаьххьарлера цуьнан миноташ, тӀаьххьарлера цуьнан сахьтанаш, уьш моццул мерза ду, уьш моццул кхечу агӀор къаьхьа ду, уьш моццул гӀайгӀане ду, уьш моццул хьан дог тӀера мутт Ӏуьйдуш, доьдуш ду дӀа и тӀаьххьарлера миноташ, и хӀора минот езалуш, и хӀора секунд, и тӀаьххьарлера хьайн са озо йолуш санна хеташ, цу мархи беттан меттиг вайна хаахьара. Хир дара тӀаккха и мархи беттан тӀаьххьарлерчу деношкахь а вай хир дара цу Далла тӀе дерзар, вай шолгӀа дуьнен чуьра уггаре хьоме долу хӀума дицдеш, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта ма-хиллара. ТӀаьххьарлера 10 буьйса тӀееача, цуьнан шен охӀла ца бовзар, шен доьзал ца бовзар. ТӀаьххьарлера 10 буьйса тӀееача, и шен доьзалах ха дӀакъастар. ХӀинца Далла, хӀинца Далла ду хӀара. Ахь ойла йой, масане нах бу вайн юкъахь, масане нах бу вайн юкъахь, дех шерашкахь баьхна. Дех шерашкахь мархи беттанаш кхаьбна. 10 шо, 20 шо, 50 шарахь шен дахарехь мархи бутт кхаьбна. Амма шен дахарехь цхьа укхуза иӀтикаф дар суннат кхочуш а ца дина. Ахь ойла йой. Моццул иштта нах лаьттах бахана вайн юкъахь. Ахь ойла йиний цуьнан? Моццул Делан лайш лаьттах бахана, элчано цкъа а ца дитина долу суннат цхьа укхуза кхочуш ца деш. Дика ду, хӀора шарахь хьан йиш яц, цхьа укхуза кхочуш ца деш. Моццул нах лаьттах бахана. Моццул нах къанлуш бу. Моццул нехан могушалла дӀайолу. Моццул нах меттахь буьсу. И дех шераш шен дахарехь цкъа а и суннат кхочуш ца деш, и доццушехь шар чохь цкъа бен догӀуш а, шар чохь цкъа бен кхочуш далуш а суннат, цкъа бен кхочуш далуш а и доццушехь. Иштта дӀа, хӀунда и дерриге ца девза вайна цу мархи беттан хьакъ, цу мархи беттан меттиг а, цу мархи беттан дозалла а, цу мархи беттан мах а ца хаьа вайна. Цунах и дерриге дӀа цундела. Вайна хиъча-м и мархи бутт, цуьнан дозалла, цуьнан меттиг, цуьнан мах, цуьнан муха кепара сийлалла цу Далла гергахь, цунах вай кхетча-м, цу мархи батто вай дахарш дар хийца дезаш. И мархи бутт бар шаран хьуна кхидӀа зарядка латто тоъ дезаш, хьан дегӀехь болу ницкъ, и ницкъ ас мархи батт чохь ахь гулбина болу ницкъ хьуна шаран тоьар болуш юха мархи бутт тӀебаллалц. И юха мархи бутт тӀебогӀучу хенахь бен и хьайн дегӀера ницкъ лахлуш, хьуна хаалур доцуш, аццул ницкъ хьуна цу мархи батт чохь гуллуш, а эхартахь дерг-м иза АллахӀа къайладаьккхина дара. Иза АллахӀа шегахь дӀадиллина дара. Цу «وأنا أجزي به، الصوم لي وأنا أجزي به». Марха шен ду, бохура АллахӀа. Марха шен ду, цуьнца бекхам ас айса бийр бу. Ас айса бийр бу цхьана лайн, цхьана элчан, цхьана малайкан, цхьана пайхамаран АллахӀа хаийтина я дийцина дацара, марха кхобучун бекхам хӀун хир болуш бу. Марха кхобучун меттиг Далла гергахь муха бу, и цхьана син АллахӀа довзийтина а дацара, и дерриге а дара АллахӀа шена гергахь дӀадиллина. Цуьнан бекхам ас айса бийр бу. Уьш кхаьбначарна ялсаманехь неӀ ша къаьсттина йина Райян аьлла цӀе тиллина. Иштта болу мархи бутт, и кхаъ бу хьуна тӀебан леринарг. Цу доккхачу балхана бу дуьнен тӀехь дуьне кечлуш, цу боккхачу балхана, цу баккхийчу хийцамашна, и мархи бутт тӀебогӀуш хуьлуш болу Делан Ӏаламашкахь, баккхийчу Делан Ӏаламашкахь хуьлуш дукха инзар баккхий кечамаш бу дӀабоьлхуш хӀинцале, хуьлуш хийцамаш бу чӀогӀа баккхий. ЧӀогӀа баккхий, адамийн и кечам, и хийцам бан ницкъ ца кхочуш долу тахана кхаьчна йолчу цивилизацица цхьаьний адамийн карахь доцуш долу хийцамаш, цхьана адаме ца балуш болу хийцамаш бу цу мархи баттахь хуьлуш. И мархи бутт, тховса мархи бутт аьлла маьркӀажа хенан тӀе ма-еанехь хуьлуш цу Делан Ӏаламашкахьа баккхий хийцамаш. Хеза вайна, массарна девза вайна и хийцамаш, хаьа вайна, лерах чекхдевлла вайна уьш дуьйцуша. Амма вай терго ца еш дерг, вай тидам ца беш дерг, иза боккъал цхьа боккха болх бу, оццул баккхий хуьлуш болу хийцамаш, уьш цхьана секундехь, цхьана бӀаьрг нехар тохар хенахь, цхьа цӀеххьана дац. Цундела цу хийцамашна хьалха, цу хийцамашна хьалха баккхий кечамаш бу. Цу кечамашца дӀадоьдуш ду тахана дуьне, тӀаьххьарлера денош дагардеш. Цу кечамашца керчаш ду тахана хӀора сахьта, хӀора цу сахьте дӀакхеташ болу цамза цу кечамашца герга хуьлуш, цу кечамашца цу баккхийчу белхашна тӀедоьдуш дуьне. И кечамаш я и хийцамаш, и хийцамаш хьо ма мотталахь, Делан болх бу, кхета вай, Делан болх боккху. Далла цхьа а хӀума хала а дац, Далла лиънарг цо хила ма-эллина, хила чекхдолуш ду. ТӀаккха а и дерриге иштта доллушехь хьо кхета везарг, иштта доллушехь хӀунда цу баккхий хийцамашна хьалхара кечамаш эшна. Иштта кечамаш а бу цуьнан? Бу. И ду тамашийна дерг. Цу баккхийчу кечамаш, цу хийцамашна хьалхара кечамаш бу, и кечамаш бу хӀинца хӀокху деношкахь дӀабоьлхуш берш. Кхин цу баккхийчех кечам масех дийнахь тӀекхочуша, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-дийццара: «إن الله ليطلع». АллахӀ хьожу, АллахӀ хьожу, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «في ليلة النصف من شعبان», ШаӀбан беттан юккъе даханчу буьйсина АллахӀ хьожу шен берриге лайшка, «فيغفر لجميع خلقه», шен мел долу халкъана, ша мел кхоьллина волчу шен лайна, шен латта букъа тӀехь ког мел боккхуш долчу адаман, и адам доцург лай аьлча, дерриге адам, жинна цу юкъа доьдуш, царна массарна гечдо АллахӀ. Ахь ойла йой, царна массарна а гечдо АллахӀ. ШаӀбан бутт юккъе баханчу буьйсина, масех де даьлча тӀекхочуш ю и буьйса. Цу буьйсина хьожу АллахӀа шен берриге лайшка, шен лайшка хьожий АллахӀа, шен берриге лайшна АллахӀ гечдо. ХӀунда гечдо хаьий хьуна? АллахӀ хьуна геч ца дахь, хьо мархи баттахь хьоьга цуьнан хьакъ далур дац дӀа. АллахӀ гечдина хьо къинойх дӀа ца цӀанлохь, хьоьга ур-атталла марха а кхабалур дац. Деккъа марха. Ахь и кхаьбча, хӀун дара и кхаьбча, марха, деккъа мархий, и дацара цуьнан Ӏалашо, вайн дуккха девзаш долу. И деккъа марха а ма кхобур дац ахь. Деккъа марха, кхин цхьа а хӀума ахь кхочуш ца дахь, кхин цхьа а Ӏибадат, цхьа а къинах дӀакъаьстина хьо цӀан ца лохь, деккъа марха дуй Ӏуьйранна царралц мецахьара, и марха а кхобур дацара ахь, АллахӀ хьуна гечдина хьо цуьнан кеч ца вича. АллахӀ цундела и баккхийчу хийцамашна кечвеш ву ша мел верриг вайх. Шен мел болу лайшка хьажа-хьожий АллахӀа, цу шен ша мел болу лайшна АллахӀ геч ма до, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «إلا مشرك أو مشاحن». Шиъ юкъараваьккхи. ХӀара шиъ воцчун. Хьо хӀинца леррина ладогӀий, хьайн дерриге леггаделлий, чӀогӀа тидаме ладогӀий, хьажалахь, оцу шинна юкъахь цхьанхьа хьо вуй. «إلا مشرك أو مشاحن». Ахь ойла йой, 12 эзар ца вагар ву Элчано. Я 1200, я 12 ур-атталла. Шиъ вагар ву. Шиъ. Аьлча, хьуна ларвала чӀогӀа атта хӀума ду-кх тӀаккха. Оцу шиннах ларвелчахьана, оцу шинна юкъахь хьо ца хилийчахьана, ваьлла-кх хьо тӀаккха. АллахӀа хьайна гечдан. Цу мархий баттан кечаман хьо кийча хила. Ши хӀума лардичахьана, оцу шина хьола юкъа хьо ца вахчахьана, мел атта ду тӀаккха, дац? Хаттар ду сан, хӀоранга а ши хӀума бен дац иза. Хала дуй и ши хӀума тӀаккха? Я хӀун ду хаа лаьа хьуна и шиъ? Я хӀун ду ца хиъча, шиъ бен дацахь, хӀун ду иза, хӀун а далахь а аьлла ду хьан жоп? Хила дезаш дерг и ду-кх, хьекъале долчу адаме хила дезаш долу жоп. ХӀун а далахь а, ши хӀума бен дуй и шиъ аьлла. Ши хӀума бен дуй и шиъ. АллахӀа гечдо цу буьйсанний. Мила ву и шиъ? Илла мушрик. АллахӀаца ширк деш воцуш верг. Вуй хьо АллахӀаца ширк деш? Хаттар ду. Хаттар хьуна аттам хета хир ду, далахь хала-м ду хьуна хаттар. Хьуна дайям хета хир ду, дезам ду хьуна и хаттар. Ахь эрам ду, вац дерх, ширк деш, Даллара войла аьлла. Ас тӀаккха тӀаьхье хаттар дийр ду хьоьга, девзий хьуна и ширк аьлла. И ширк ца дан, тавхьид дан йовзий хьуна аьлла. Ахь девза бахахь, хьайна ца довзарна юха а ала мега, и девза. Амма цу ширках, цу тавхьидах лаьцна маса жайна дешна ахь, дин шо дӀадаьлла хьуна. ДӀадаханчу шар тӀера хӀара шо тӀекхаччалц маса жайна деш чекхдаьккхи ахь, цу ширках ларлуш, цу ширк юкъа ца ваха. Маса жайна дийши ахь, маса жайна чекхдели хьан и тавхьид Ӏамош. Дин шар чохь, дӀабаханчу шара ма беара и ШаӀбан. Цу тӀера дуьйна хӀинца тӀебогӀуш болу, тӀебеана болу, и тӀекхочуш йолу, ши-кхо де даьлча тӀекхочуш йолу и ШаӀбан юккъе боьду буьйса. Оцу дин шар чохь маса жайна чекхдели хьан, ширк довза гӀерташ, цу ширках лаьцна, тавхьид йовза гӀерташ, цу тавхьидах лаьцна, маса дарсе ваха хьо цу дин шар чохь. Ма дийцалахь со воккхий, со жимий, стаг, зудий, ма дийцалахь. Сан болх, сан некъ, сан йиш яцар, сан мукъа вацар ма дийцалахь. ТӀаккха хьо и дийца воллахь, хьо меттигехь хьоьга кховдош дерг а ду хьуна, тӀаккха хьо вац-кх цу юкъахь. ТӀаккха хьайна Дала аца геч ца динехь, ахь алалахь а меттехь, хӀан, со Дала геч ца деш висира цу буьйсанна, хӀунда аьлча со балхахь вара, сан йиш яцара, со воккха вара, берашна юкъа хиъна Ӏийр вара со, сан йиш яцара, сан новкъаца вара, сан хенахь хилла делара, ас Ӏамийна хир ма дара, мила Ӏехо гӀерта, мила Ӏехо гӀерта. Иштта дӀадех, иштта дӀадех, ойла йой ахь. И дех дӀаду, цунах вай иштта доцца чекх а довлур дац, я доцца билгалдаккхалур дац. Амма доцца, доцца хьуна цхьа ишар ю вай еш ерг, хьо кхетийтархьама, хьуна хьо ширк деш ца хилчахьана гечдо бохуш дерг хьуна ма моьтту атта даций. И ширк ца дан, и ширк довза ца деза. И ширк ца дан, тавхьид Ӏамо ца еза. Тавхьид Ӏамийна а хьо воцуш, девзаш ширк а доцуш, ахь муха Ӏе ширк деш вац хьо бах? Хьуна ваъ хьо ширк деш ву вац. Хьуна ваъ хьо тавхьид, Дела цхьаъ веш ву вац. Дела цхьаъ вой ахь? Хьамо Дела цхьаъ куьг айбийша? Массара айбур ду дуй? Массара айбур ду куьг. Хьуна ваъ Дела цхьаъ вар хӀун ду, ахь Ӏамийна ца хилча, ахь Дела цхьаъ ву ца ву мичара хаьа хьуна? Ахь Дела цхьаъ ву аьлча, и дуй Дела цхьаъ вар, ас тӀехь чекхдолуш дуй иза? Цу тӀехь чекхдолуш дуй иза? Иштта далахьара-м Абу ЖахӀлах Абу ЖахӀл хилла а хир вацара. Я ФирӀавнах хир вацара ФирӀавн хилла. Иштта чекхдолуш, иштта атта и далахьара. Ла илахӀа иллаллахӀ аьлчи, иштта далахьара-м, цу тӀехь чекхдолуш далахьара-м, до Ибн Салулах мунепикъ хилла а хир вацара. Иштта чекхдолуш дац и белхаш, ахь бехк ма билла. Цундела хьуна кхета дезарг, хьуна хаа дезарг, ширк деш воцучун хьалхарниг вара элчано вагарвинарг. Ширк деш воцург. Цу ширк дечарна юкъахь хьо хилла ца хилла хаа, я и ширк деш хьо ву вац хаа, хьуна и ширк довза а деза, хьуна тавхьид йовза а еза. Хьуна ла илахӀа иллаллахӀ довза а деза. Амма хаттар, лазаме хаттар, маццул и ширк, и тавхьид йовза, и хьайн Дела хьо кхоьллина волу хьайн АллахӀ вовза, и хьайна беркате мархи бутт боуьйтуш волу АллахӀ, къинхетамах, беркатех буьззина болу бутт хьайна совгӀат дина боуьйтуш волчу цу АллахӀ, цу и АллахӀ вовза, и цхьаъ вархьама, маццул къахьеги ахь дин шар чохь, маса дарсе ваха хьо хьайн АллахӀ вовзархьама аьлла. Дарсе вахар аьлча, хьо кер тӀема кӀел жайна а доьллина, кер тетрадь эцна ваха веш ма вацара. Хьо дарсе вахана, цигахь ахь до цхьана хьайн накъосташца вовшахкхетта ма даккхара, цхьана чай муьйлучехь ма даккхара, хиъна Ӏаш ладугӀуш цхьа сахьт дара-кх ахь дӀадала дезаш дерг, ден чохь делла а, кӀирнах цкъа делла а, цхьа сахьт дара-кх ахь дала дезаш дерг. Хьуна и сахьт а ца карийра, дин шар чу ахь ойла йой, Дала мел доуьйтуш долчу ден чохь хьуна Дала 24 сахьт деллера, а Дала мел доуьйтуш ден чохь цхьа сахьт-м вай хьуна дийца а ца дуьйцу, дин кӀиран чохь хӀокху маьждиг чу веана цхьа сахьт а, дин кӀиран чохь хьуна цхьа сахьт а ца карийра, цхьа сахьт а. Хьайна хӀора ден чохь 24 сахьт делла волчу АллахӀ вовза, и вовза, цуьнан хастам бан, цуьнан баркалле хила, цуьнан шукур дан, цо хьайна гечда а дан, цо хьайх къинхетам бан. Хьуна цхьа сахьт а ца карийра. Цул тӀаьхьа ахь дуьйцур-м ду: АллахӀ-м къинхетаме ма вай, ас мархи бутт ма кхаьбнай, со Дела цхьаъ веш ма вай. Хьуна ваъ, Дела цхьаъ ву я шиъ ву, мичара хаьа хьуна, мичара хаьа хьуна? Хьайга до тахана масане бу и Делан динах боьха нах, цу Делан динах къаьстина. Церан муьлххачо дӀахӀоьттина динан хьокъехь цхьа ши дош ма аьллехь, корта лаза а буьйлуш, хьера а вуьйлуш, цецвуьйлуш Ӏаш вац хьо. Нах шеконе бохуш, нах хьера бохуш, къаьхьа де деш. А цара дуьйцург ца хуьлу, хьуна жоп дала бере дийца хӀума. Цара дуьйцург ца хуьлу, бере дийца хӀума, бер Ӏехо хӀума. Ванна хӀокху къамелах бер Ӏехалур ма дац, аьлли, хьо цецволу и хаттар дош хьайна тӀевеанчу адамийн хьекъалах цецволу хьо. Цуьнан кхетамах, ванна хӀара муьлха дуьнен чохь веха теша олий, Ӏадавой вуьсу хьо. Цо деш долчу хаттарах, и шеконе ваьккхина долчу балхо, хьажахь долчара цхьа иштта бахар, вуьшта бахар, хӀун ду техьа цуьнан жоп, шекваьлла хьо. Ма чӀогӀа хӀума аьлла хилла цара, ма чӀогӀа боккха болх хилла цара, Ӏаламийн Дела волчу АллахӀ хьокъехь аьлларг хьо шекваккха, Ӏаламийн АллахӀах хьо шекваккха, ма чӀогӀа боккха болх хилла бацара. Хьуна хьайн Ӏаламийн Дела волу АллахӀ хьуна мила ву ца хаарх? Дуккха а адаман и мичахь ву ца хууш долу. Хьуна мичахь ву ца хаьара, хьуна мила ву ца хаьара. Хьуна цуьнан цӀераш ца йовзар. 10 цӀе евзи хьуна цу хьайн Дела. Хьуна 10 цӀе ца евза гаре. А цуьнан мас ю мукъана хаьа хьуна. Хьуна мас ю терахь ала ца хаьа дукхахчарна. Ма хӀоккхул ю аьлла. Хаа бахахь, 99-й, и ду и хьуна ца хаар. И ду и хьуна ца хаар, и ду. 99 цӀе ю АллахӀ бохуш Ӏаш волу хьо, и хьуна ца хаар билгало ю иза. Билгало яц, жоп ду-кх иза хьуна ца хаий. Иштта дӀа. Ткъа цу дерригенна хьан дӀадала сахьт а ца хили. Со мутаӀелим вац, со молла хила гӀерташ вац, со имам хила гӀерташ вац, со... Хьоьга хьан боху и хилла? Хьан боху хьоьга? Дала боху хьоьга, я пайхамар боху, я вай боху, хьан боху хьоьга, имам хила, Ӏелим стаг хила, молла хила, хьан боху хьоьга? Молла верг бен вац маьждиг чу вогӀуш, молла волчун бен оьшуш дац АллахӀ вовза, моллан бен оьшуш дац АллахӀ цхьаъ вар, Ӏелим стаг бен хила везаш вац АллахӀ царна ширк ца деш, имам бен хила везаш вац и АллахӀ цхьаъ веш. Ва хьо бусулба ву ца боху ахь, хьо бусулба хила везаш вац, тӀаккха ахь Дела цхьаъ ван ца веза, АллахӀаца ширк ца дан ца деза ахь, и хьайн Дела вовза ца веза хьуна. Ма хила молла, хьан боху хьоьга имам, ма хила Ӏелим стаг, ма хила, ма деша жайна цхьаъ а, хьан боху хьоьга иза, хьан аьлла хьоьга хьайн дахарехь иза? Хьоьга и аьллачо аьппаш биттина хьоьга, харц дерг дийцина хьоьга, гӀуллакх доцург дийцина, шена ца хуург дийцина, ца боху хьоьга и хила. Хьоьга бусулба хила боху. А вуй хьо бусулба? Вуй хьо Дела цхьаъ веш? Дела цхьаъ веш хила боху хьоьга. Вуй хьо и Дела цхьаъ веш? Вуй хьо бусулба? Ву боху ахь? ХӀун бохург ду хьо бусулба ву бохург? ХӀун бохург ду хаьий хьуна? Маццул шо ду хьо бусулба ву бохуш хьо лелаш волу? Маса шо дӀадаьлла хьан дахарехь? 20, 30, 40, 60 шо дӀа ца даьлла хьан дахарехь? 60 шарахь, 70 шарахь хьо ваьхча, 30 шарахь хьо ваьхча, 20 шарахь хьо ваьхча. Хьуна бусулба боху ку ду ца хаьа хӀинца, ахь ойла ца йо цуьнан? Ахь ойла ца йо, хьо бусулба ву, матта йогӀу луьйш ву хьо, эй, бусулба боху ку ду аьлча, хьан дала жоп а дац. Ас, ахь ду бахахь, алийша цхьаммо ца ду али жоп. Цхьаммо алийша ца ду жоп али, жоп луш ду хаттаран нийса. Ас хьоьга ца далийта, хьо гӀорасиз ван ца боху хьуна, ахь делча хазахетар долуш боху хьуна. Цхьаъ вайн юкъахь ваьлча хазахетар долуш. Цхьаъ, цхьаъ, шиъ ца вуьйцу, цхьаъ хӀокху чохь валахь, хазахетар долуш, чӀогӀа хазахетар долуш. Хьуна моьтту-кх ахь ойла ца йина-кх, бусулба боху ку ду. Ахь дийнахь деш долу пхи ламаз, ламаз боху ку ду хаьий хьуна. Цхьаъ валийша, суна хаьа али, суна хазахетар ду хьуна. Суна хаьа хьуна, ахь ойла цуьнан ца йина хьайн дерриге дахарехь. Ламаз ду-кх, ламаз, Дела реза во, Дела ца во, хӀунда дина гелсмани дац. ХӀинца хьан коьрта чохь мел долу жоп а хьахазле боху хьуна ас, дац хьуна и ламаз бохург. Хьуна ламаз боху ку ду ца хаьа. Ахь ойла ю цуьнан, вай хьал мичахь ду тӀаккха? Хьо тӀаккха со молла хила гӀерташ вац бохуш Ӏаш ву. Хьоьга молла хила хьан аьлла? Хьоьга бусулба хила боху, кхин хӀума ца боху. А бусулба хила, хьуна цкъа и бусулбанал хӀун ду довза ца деза? А хьуна довза мичахь девзар ду иза? Хьо ур-атталла рузбанга ца хилча шен хенахь вогӀуш. Мичара довза деза хьуна иза? Муха довза деза хьуна иза? КӀиран чохь цхьа сахьт цу АллахӀан дала сахьт дац хьан. Хьуна бахьанаш карадо эзар, со воккха ву, воккхачун тӀера даьлла иза. Со жима ву, жимачун тӀера даьлла иза. Со балхахь ву, со некъахь ву, сан йиш яц, со цӀахь вац, со тхов тӀехь ву. Цулли со бусулба вац ала, со хьоьх кхетар ву тӀаккха. Ахь со бусулба вац аьлча, со хьоьх атта кхетар ву, ахь хӀара кхидерш дийча, со ца кхетало хьоьх. Со ца кхетало, хьо со Ӏехаво гӀерта, я хьо Ӏехавелла лелаш ву, я кхин кхетам бац теша хьан, оццул Ӏовдал ву теша аьлла. Со ца кхетало хьоьх, муьлхачу юкъа вила везаш ву хьо, со ца кхетало хьоьх. Амма со бусулба вац аьлча, со кхетта сан хьоьга дийца ма дац. Со дӀагӀур бу берзина. Хьайн шийла хьан дика йина. Иштта ду хьал. Вай кхетамаш дукха генахь, дукха генахь, кӀирнах цкъа рузбан дац, дац, кӀирнах цкъа рузбан чу вогӀуш вац, маьждиг чу ван везаш. Чу ца богӀуш мел бу кӀирнах цкъа чу ца богӀуш цу арахь. А ойла ю цуьнан, кӀирнах цкъа чу ца богӀуш маццул бу цу арахь. А вай кӀирнах цкъа чу богӀуш буьйцу, цаьргара бехкаш дохуш ду. А чу ца богӀучарна хӀун де вай? Уьш бийца аьтто а бац вай. Цига тӀе дӀакхийда, дӀахьежа йиш а яц вай. ХӀокхул тӀаьхьара дерг ду иза цкъа вайна, хӀокху чу богӀуш берш мукъана а, кху царна тӀехь мукъана а хила ца деза цхьа гӀулч йина. ТӀаккха кхин бен муха кхийдар ду вай цу арарчарна тӀе? Иштта ду хьал. Амма адам дац кхеташ, адам дац ойла еш. Адаманна иштта атта, иштта доцу, иштта сиха чекхдолуш хета и дерриге белхаш. Ткъа АллахӀ, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцу: «Илла мушрик», АллахӀаца ширк деш воцург цхьаъ. ШолгӀа: «Ав мушахьин». Цхьаьнций оьгӀазло йоцуш волу бусулба. И шиъ воцчунна кхидӀа мел волчун АллахӀ ша гечдеш ма ду боху цу ШаӀбан бетта юккъе баханчу буьйсанна. Ша мел болу лайшна АллахӀ ша гечдеш ма ду боху АллахӀ. И шиъ воцчунна. АллахӀаца ширк деш воцург, и вай билгал ма даккхара. ШолгӀа верг а цхьана а деца, цхьана а бусулбанца, цхьана а бусулбанца даг чохь хьагӀ, гамо, дов, мостагӀалла, къовсам, цхьа а хӀума доцуш верг вуй. И шиъ воцчунна. ХӀара тайпа болу нах юьстах баха, кхидӀа мел болу шен лайшна гечдеш ду цу АллахӀа боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. А и буьйса ши-кхо де даьлча тӀекхочуш ю. Тахана 85-гӀург 13-гӀа буьйса хетарехь. Масех де бен ца дисина и буьйса тӀекхача. ТӀаккха ширках дерг довзий, тавхьид Ӏамой, юха шаран бахь кечам бер ахь. ХӀинца хьайгахь долчун царна хьайна хуучу кепара, хьайн ма-хуьллу-м Дела цхьаъ веш ву алий, цу тӀехь нислой, шолгӀа дерг хьайн даге дилла, шолгӀа дерг вуй хьан даг чохь цхьа а гамонца, хьагӀанца, мостагӀаллаца, девнаца, Къийсамаца цхьаьнций дуй хьан даг чохь цу тайпа дерг? И АллахӀ хьош ма ву бохар, мича хьош ву АллахӀ? Кхечу хьадисехь Элчано дуьйцу вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله لا ينظر», АллахӀ хьожуш вац, «إلى أجسادكم ولا إلى صوركم». Шу догӀмашка а хьош вац, хьо маса кийла ву, маса метр веха ву, и бежан ду цу кепара. Маса кийла ду, моццул дегӀ долуш ду, бежане а хьожу цу кепара, устагӀе а хьожу. Адаме цу кепара ца хьожу. Цига хьош вац АллахӀ. «ولا إلى صوركم», шу шуьрташахьа муьлха форма, муьлха фирмера ду хьан дохар, хьан мачаш, хьан пхьаьрсара сахьт, хьан телефон, муьлхарг ю, вац АллахӀ, цига хьош а вац. «ولكن ينظر إلى قلوبكم», амма шу дегнаш чу хьош ву АллахӀ. Хьан дерриге дегӀа тӀехь, хьан кечваларцийн, хьан беженашцийн, хьан дерригенца АллахӀ хьош волу меттиг и хьан дог ду. Оцу даг чу хьош ву АллахӀ. Цундела цу даг чохь хуьлуш ду и хьан дов, гамо, мостагӀалла, оьгӀазло, цабезам, хьагӀ, и ша дерриге оцу даг чохь хуьлуш ду. Цундела АллахӀ хьош волу меттиг и дог ду. Цундела и дог хиларна, цу даг чуьра цамгараца къастийна бохуш ду Элчано, цу даг чохь цхьана Делан лайшца, Дела цхьаъ веш болчу бусулба лайшца цхьаьнаца гамо, хьагӀ, мостагӀалла, дов, къовсам боцуш верг вуй, боцуш верг. Цуьнан гечдеш ду. Кечде хьайн дог тӀаккха цу хила лерина болчу баккхийчу кечамашна. Хьо кхийтирий, АллахӀа муха кечдеш ду дуьнен чуьра хьал цу мархий баттан, цу баккхийчу белхашна? Хьуна моттар иштта кӀезиг хӀума ду. Хьуна моттар хьуна и ца девзина дела. Амма мархий бутт иза дукха даккхийчех дара. Иза баккхий белхашех цхьаъ бара. Иза Делан даккхийчу Ӏаламашкахь баккхий хийцамаш беш долу гӀуллакх дара. Цу гӀуллакхана тӀаккха хьалхара кечамаш ца хила йиш яцара, и кечамаш бу хӀинца хӀокху баттахь дӀабоьлхуш берш. Деккъара цхьаъ, хӀан-хӀа, дуккха бу уьш. Деккъара цхьаъ дац. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Кхечу хьадисехь дуьйцу Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ШаӀбан баттахь марханаш ванах, оццул дукха хӀунда кхобу ахь? Цу баттахь санна ахь дукха марханаш кхобуш дайна а ма дац шена аьлла, шега хаттар дича, жоп луш. وفيها ترفع الأعمال إلى رب العالمين. Оцу батта чохь ма ю дерриге, хьажа, Элчано муха боху? АллахӀе ца боху декъа. Дерриге Ӏаламийн Да волчуьнга хьалхьуш Ӏамалш оцу батта чохь ма ю. فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. ТӀаккха суна сайн Ӏамалш хьалъяхьа лаьа цу Далла тӀе, сайн марха а долуш. А мархан меттиг и ша кепара еза йоккха Ӏамал йолун дела хаьржинера Элчано, йиш яц вай цунах дийца хӀинца. Амма ахь терго ян дезарг, вай ала гӀертарг, билгалдаккха гӀертарг, ахь ойла йой, кечам юха муха бу, цу баккхийчу хийцамашна кеч муха деш ду. Элча кечвалар, хьуна суннатехь иштта кечвалар хилар, итт дийца ца гӀерта вай. Ӏамалш, дерриге лайшши Ӏамалш, шера Ӏамалш хӀокху батта чохь хьалхьуш ю АллахӀан. ХӀокху батта чохь хьош ву шен берриге лайшши дегнаш чу АллахӀ. ХӀокху батта чохь хьуш ю цу берриге лайшши шера Ӏамалш АллахӀан тӀе хьал. Ахь ойла йой, баккхийчу хийцамашна беш болу кечамаш. Хьуна моттарий мархи бутт иштта кӀезиг хӀума ду. Вай тохара цундела дийцинарг мархи бутт, имхьа бу чӀогӀа кхераме бутт. Хьо цунах ца кхийтира. И дац иштта атта хӀума. Вай я хӀоруза дуьйцушехь, хӀоруза цхьацца доккхуш билгалдаккха гӀерташехь, вай хӀинца ас дерригенаха цхьа Ӏуз чекхдевлла а ца девлла. Жим-жим шен-шен хенахь цхьацца гӀулчеш дӀадаха гӀерташ дохку вай. Чекх а девлла, и кассеташ юха листаеш, вай хӀинца нисса а ца делла. ХӀунда моьттура тӀаккха, иштта атта хӀума ду, я иза иштта кӀезиг хӀума ду? Мархи баттан, цу баттан беш болу кечамаш, АллахӀ беш болу кечамаш буьйцу хьуна ас, ахь бан безарш, ахь ца бинарш ца буьйцу вай. Уьш бийцинера вай тохара. Амма АллахӀ муха бо кечамаш? Цу сийлахьчу баттан, цу боккхачу балхан, цу боккхачу балхан. Даккхийчу Ӏаламашкахь АллахӀ беш болу кечамаш, юха хир болу хийцамаш вай уьш хӀинца хьехош бац хьуна. Кечамаш бу хӀинца цу хийцамашна беш болу кечамаш АллахӀ. Берриге лайш ши дегнаш чу хьожу АллахӀ, массарна гечдо ширк деш, бусулба стагаца дов, гамо йоцуш мел волчун. А хӀунда? Вай билгал ма-даккхара, АллахӀ гечдина ца кхаба, ахь мархи бутт а кхобур дац, иӀтикаф, ахь терахьаш, ахь кхийолу Ӏамалш вай йийца ца юьйцу. Декъа марха дуй, декъа марха, ахь иза а кхобур дац, шар чохь ахь мел дина долу къинош царна хьоьга марха а кхабалур дац. Цундела АллахӀ шен боккхачу къинхетам тӀебалхийна, и марха мукъана а хьоьга кхабийта, и марха мукъана а. Муха? Марха мукъана а кхабийта. Ахь ойла йиний, марха ца кхобучаьргахь долуш долу хьал хӀун дара теша аьлла. И АллахӀ чу хьаьжжина долу дегнашна юкъахь АллахӀ геч ца динчеран дог дара теша цигахь нисделларг аьлла. Ца хаьа вайна, тӀехдовла вай. Ойла айхьа ен, хьоьгахь дуьту вай иза. Ахь айхьа тоба а дина, цу АллахӀе вирзина хьо ца хилахь а, АллахӀ ша тӀехдалийтина хьуна гечдина, и марха мукъана а хьоьга кхабийта. Амма кхидӀа хьуна соввала цу мархи баттахь, кхидӀа пайда эца, кхидӀа хьуна ницкъ гулбала цу мархи баттахь, Къуръанаца, Ӏамалца, Дела хьехорца, буьйсаненца, терахьашца иштта кхидӀа деха. И дан, ахь айхьа деш долу хьоьгара тоба дар оьшуш дерг. Хьо хьой верзар цу Делан тӀе, ахь айхьа бар кечам цу Деле воьрзуш, и дар хьоьгара оьшуш болх бар кхидӀа. Амма лаххара барам юкъахь мукъана а хьо вита, АллахӀа гечде хьуна. АллахӀа гечде хьуна. Лаххара барам марха кхаьбнарг мукъана а хьо хилийта. И геч а АллахӀа хьуна ца дича, хьоьга и ур-атталла, и марха а кхабалур дацара вай билгал ма-даккхара. Ткъа цул тӀаьхьа цу мархи баттахь, аьлча цу ШаӀбан баттахь хуьлуш болчу кечамашах, цу баккхийчу хийцамашна бу дерриге лайш шен Ӏамалш Далла тӀе хьуш ю. АллахӀ хьош ву. Я кхин цхьа хӀума дагадогӀий хьуна, цу мархи баттахь хӀора сарахь АллахӀа, хӀора сарахь жоьжахатинах хьалха буьтуш цхьа лайш бу. ХӀара цуьнан кечам бу. Хьан Ӏамал мархи бутт тӀе кхачале хьала а яьхьна, и цу баттахь хӀора сарахь хьалха буьтур болу лайшна юкъахь хила хьакъ верг воцург, хӀокху хӀара ша дӀа муха даьхьна хьаьжжина цу юкъара къасто харжа ца веза иза? Хьо кхетий, белхаш, вовшийн мел чӀогӀа зӀе йолуш ду? Ахь ойла йиний цуьнан? Я хьуна декъа дерриге иштта дӀа чӀогӀа хаза дар, чӀогӀа хаза дуьйцу, чӀогӀа хаза хьехам, чӀогӀа хаза хьан дийш аьлла декъа тӀехдовлар ду хьан и дерриге. Ахь терго ца йо цунна цу дерригенна. Мархи бутт тӀе кхачале, тӀебаача, тӀаьхьарлерчу баттахь хӀунда хьуш ю и Ӏамалш, хьал кхечу баттахь хӀунда ца яьхьна? Ойла ца йина ахь? Цуьнан жоп ас ца боху хьуна цхьана Къуръанера, хьадисера. Амма хьо кхетахь ас иштта цхьаьна а тохий. И дуй техьа цигахь дерг алий? И дуй техьа цига харжа, цу мархи баттахь хӀора сарахь жоьжахатина хьалха бита безаш болу лайшна юкъахь? ХӀара шо цо муха даьккхина хьаьжжина, хӀинца цу хӀора дийнахь цо хӀун до хьаьжжина, цхьаьна тоьхна вита веш вуй теша и хьалха? Хаац, тера-м хета, цхьа цӀена-м дац. Амма билггал дерг кху батта чохь хьалхьуш ю ахь динна шарахь йина йолу Ӏамалш Далла тӀе. ТӀаккха хаттар ду, ванах, хӀинца кхидӀа, хӀинца кхидӀа юха динна шо доккхур ду ахь нагахь хьуна Дала кхин яккха хан йиснехь кху дуьнен чохь. Ахь даьккхина долчу шаре хьаьжжина, хьан Ӏамалшка хьаьжжина, динна шар чу ахь йина йолу Ӏамалшка хьаьжжина, хьан тептаре хьаьжжина АллахӀ. ХӀокху стаганна хӀара дика агӀо йогӀу ала хьакъ волуш хир ду те хьан тептар? Йоккха стаге дӀадаккха гучара ваккхар, шен Ӏамалшца аьлла хир ду те хьан тептар? ХӀокху стагана дика агӀо, хӀара шен лай ша реза ван гӀиртина, хӀара шен лай шена тӀехь хийцавала гӀиртина, тӀаккха хьажалахь, диц ма делахь, АллахӀ догахь муха бохура: «إن الله لا يغير». АллахӀ хуьйцуш вац. «حتى يغيروا ما بأنفسهم», уьш цкъа шаьш хийцабаллалц. «إن الله لا يغير ما بقوم». Цхьана адамийн хьал АллахӀ ша хуьйцуш вац, уьш цкъа хийцабаллалц. ХӀинца хьан шаран долу тептар хьаладаьхьна Ӏамалшка хьаьжча АллахӀан, хьо муха гур ву теша? ХӀара-м хийцавелла хьалха хиллачул а, цхьа шо хьалха хиллачул а хийцавелла, хӀара-м дикачу агӀора аьлла гур ду цу АллахӀан хьан тептар, тӀаккха цо хьо дикачу агӀора хийца а хийца, хьан хьал дикачу агӀора хийца а хийца цо. Я гур ду те цуьнан хьан тептар кхин а декъаза, тӀаккха хьо вацара иза, хьо вацара ас вуьйцург аьлла, цо хьо къахко. Муха гур ду теша, ахь ойла йиний, цу АллахӀан тӀе хьалагӀур долу тептарш, вай къоман тептарш хьаладаьхьича, хӀара къам-м дикачу агӀора хийцадала гӀиртина кхушара, хӀара къам-м дикачунна тӀе гӀиртина аьлла, АллахӀ тӀаккха хӀорш кхеран хьал ас хуьйцур ду хӀинца дикачу агӀоне. ХӀорш хийцабала хьакъ бу диканга, хийцабала хьакъ бу хӀорш аьлла, АллахӀ вай диканга хийцур долуш, вай хьал дикачу агӀора хийцаделла тептарш гур ду теша цу АллахӀан тӀе хьаладаьхьича? ХӀорш бац уьш, ягӀийта, дӀабаха хӀорш, дӀадахар тептарш гучара, эр дерш хир ду те вай къоман тептарш хьаладаьхьича? Хир ду те кху уммат тептарш АллахӀан хьалха дехкича, хӀара уммат-м кхушара хийцадала гӀерташ ду аьлла, гур ду те цу АллахӀан, хӀара-м диканна тӀе гӀерташ ду хӀара уммат, тохкачул а, битаме деана хӀара-м тохкачул а, шена тӀедирзина хӀара-м тохкачул а, элчан суннате гӀоьртина хӀара-м тохкачул а, шен дин, шен Дела, шен элча вовза гӀерта хӀара уммат-м аьлла гур ду те цу АллахӀан умматийн тептарш, я гур ду те и уммат гур ду те цу АллахӀан гена дуьйлуш, хийцаделла доцуш, гур ду те дикачу агӀора хийцадала гӀерташ и уммат цу АллахӀан, тӀаккха АллахӀ кху умматийн хьал, дерриг умматийн хьал хийца а хийца, хӀорш диканга хийцалуш бу, тӀаккха ас кхеран хьал а хуьйцур ду АллахӀ вайна эр долуш, я хир ду те, хӀорш хӀинца хийца ца белла, аса а хуьйцур дац кхеран хьал. Кхеран хьал аса а хуьйцур дац, кхин цхьа шо. Кхин цхьа шо деза хьуна юха эр долуш хир ду те? Ойла йиний ахь цу дерриге хаттаршна? Хаалахь, цу дерриге хаттаршна юкъахь хӀора а вуйла, стаг, зуда, балхахь, некъахь, меца, уьзнарг, воккха, жима, ша мел верг, лекха, лоха, ша верриге цу юкъахь вуй хаалахь. Ахь сан рузбане ван йиш ца хилли, дарсехь сан бераш дуй-м бохур ду. Делахь а, хьо хӀокху юкъахь ца ваьлли, хӀокху юкъара хьо ца ваьлли, диц ма делахь. Хьо молла хила гӀерташ вац, имам хила гӀерташ вац, ахь мохь беттар бу, амма хӀокху юкъахь хьо вуйла диц ма делахь. Иштта дӀа, иштта дӀа баккхий кечамаш бу Делан Ӏаламашкахь дӀабоьлхуш, баккхий кечамаш, инзар, инзар баккхий кечамаш. ЧӀогӀа даккхийчу белхашна АллахӀа цу кечамашца дикан агӀор хуьйцийла вай. АллахӀа цу баккхийчу белхашна тӀе а кхачадойла вай диканца, и беркате мархий батте а дохийла вай цу баттахь, хӀора дийнахь АллахӀ цу жоьжахатех хьалхабитина лайшна юкъахь хӀора дийнахь а хир долчех дойла вай, цу юкъахь хила кечам бийр болчарах а, и мархий беттан хьакъ дала дезачу кепара и дӀалур долчарах а дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد.